Okay, Ladies. Wie schaut denn aus? Ja, ich glaub mal, die schaut a bissel besser aus. Wennst mich fragst. Jetzt brauch ich grad noch einen Eisenslab. Nein, ich bau mir da was hin. Heit bin ich von der Rolle. Eisenslab, einer. Warte mal, wie schaut denn der aus? Gibt da so viel Unterschied, ha? Das ist Stein, das ist Eisen. Oh, ja gut. Aber ich tät gern einmal die Mühle bei Tag begutachten. Ja gut, einmal pennen gehen. Und da sind wir schon wieder. Ja, pass auf. Da brennt alles. Ja, Frau Mühle, wie schaut denn aus? Ja, ich muss sagen, die gefällt mir a bissel besser jetzt. Jetzt muss ich grad noch den Slab hinzimmern. Wo waren die Mitten? Da oben. Drah di. Geht das? Ja, was sagst denn? Geht schon, oder? Pass auf, eins haben wir noch. Nein, zwei haben wir. Scheiße. Das ist doch da oben. Wir machen das. Oder lassen wir das, ha? Na, warte mal. Das können wir verbessern. Ja, bau. Der streikt halt schon. Ja, das war sehr gut. Hat mich wieder runtergehauen. Jetzt. Ein Behelfsgerüst. Muss auch mal sein. Wenn ich das da her baue, das da her. Was soll denn das sein? Jetzt. Ja, ich weiß ja nicht, ha? Ich mein, bis daher geht's ja. Aber das ist da links und rechts. Ich glaub, das muss ich weg tun. Oder gibt's eine andere Möglichkeit? Ein Stein. Pass auf. Einen Stein, sagt er. Ja, wie komm ich rauf? Da ein Stein her, was haben wir jetzt gebaut? Ja doch, ist der blöd geworden. Ein Stein. Wie schaut denn aus? Na ja. Ja, das kann man lassen, oder? Es fällt gar nicht so schlimm auf als gedacht. So, was sagt ihr jetzt? Passt, oder? Ja gut, passt. Jetzt hammer grad do die anner Seite. Pass auf. Dann hammer des mal weg. Un dann hammer do Stein her. Do genauso. Un dann kommt wieder durch. Aha. Ja gut, do seh ich eh net obi. Das is wurscht. Do is er wurscht, sagt er. Na wart, Holz hammer do. Dann hammer do ja die weg. Die kann ma eigentlich auf Höhe mache. Na, kenne ma net. Ja gut. Na, kenne ma net. Scheiße. Do kommt ja noch des Holz do rein. Des hammer ja noch. So, seht das? Komm ich do noch rauf? Schon, oder? Ja, gleich mal ausprobieren. Geht schon, sagt er. Ja, un des domit, des losse ma, oder? Außer, wir könnten des noch zuzimmern. Nein, kenne ma net. Scheiße. Man kann jetzt keinen ganzen Block bauen mit der Hälfte Stein und mit der Hälfte Holz. Das wird eine Sache. Ja gut, scheiß drauf. Sieht eh keiner. Ja, Leute, ich tät mal sagen, das war's, oder? Die Mühle is fertig. Fehlt grad noch e bissel Einrichtung oder so. Sehen ma schon. Aber das Gebäude is fertig. Das heißt, beim nächsten Mal könnt ma dann den Garten bauen, ha? Also den Keller mein ich, nicht den Garten. Der da drunter. Da gibt noch einiges zum Wegreißen. Oh Gott, das gefällt mir gar nicht. Ja gut, der Keller und da rum e Mauer. Seht das, da bauen ma dann e Mauer obi. Genau wie die da. Die bauen ma da obi und dann nehmen ma Treppen her, damit ma da raufkommen. E Zworer-Treppen. Oh, hier schon. Altes Schwein. E Zworer-Treppen. Scheiße, wo bau ich die? Das geht mir hinten von nicht auf. Oder ich reiß den Boden wieder weg, ha? Du sagst ihn dann. Wobei, nein, den loss ich. Das werden wir uns aber noch ein bissel anpassen, da, ich sagen. Schon, oder? Zum Beispiel da weggert. Du alter verdammt Block. Da muss ich schimpfen. Pass mal auf, die Bleme. Das geht mir da nicht aus. Die Bleeme. Pass uff, do dun mer eene do her. Eene do her. Do bin ich widder so weit. Scheiße. Ja gut, loss mer so. Na, doch net schön. Ja gut, loss mer so. Ich dät sagen, des werre mer uns des nächste Mal noch e bissel anpassen. Aber ich dät mal sagen, jetzt haue mer eine Pause rein. Ich glaab, die han mer uns verdient. Nach der ganzen Bauerei. Pass uff, bevor mer Pause machen, nochmal e Rundn schaufeln. Eine Abschlussschaufel-Aktion. Dann is er bald weggert. Do machen mer einfach nochmal drei Reihen weggert. Pass uff, was hab ich jetzt gehabt? Eine Reih, oder? Des is die zwote. Weiter grob. Für mein Geschmack kannt's noch e bissel schneller gehn. Do muss grad die Erde so flink gehn. Pass uff, letzte Reih. Was war dann des? Oh, e Schwammerl. Den fresse mer. Ja, Burm, jetzt han mer nimmer so viel schun. Bist du immer noch, des is noch des Schlimmste. Ja, gut. Aber ich dät mal sagen, jetzt machen mer eine Pause. Eine vernünftige. Okay, Leit, und dann dät ich sagen, beim nächsten Mal bauen mer dann einen Stall. Bis dann und Servus.